yom lande waɗa ɗo ɓe ndi jaabiɗo o a wawi o seeno to haj ɓe jeeya e jaabiɓe ɓe seeni hajju 2007 dana ɓori kaydiyoye maɓɓe koye ɓe janngirno koye ɓe waɗi mo baabal hantuma ɓe sentiɓe habbi 2008 2009 lanno ɗum 2010 résultat o ari ɓe ƴettama donc geɗi se résultat o ari jawta e ɗo o ɓuri hitande ami wani ko ɓatti hitande on tuma ɓe seeni ka fen 2010 jam islamique ɓe fuɗɗi janngude 2011 ɓe naati kulliyati dawa usuluddin ɓe woni ɗon ha sana salisa ɓe waɗi tahwil waɗi ton joni muraɗi weliɗi ɓe hooti e tawi kulliyatil hadis ɓe waɗa yaafe kulliyatil hadis ɓe janngi duuɓi tati ɓe yilti ɓe waɗi tahwil tawi ko aqiida ɓe faala wadde dirasatil ulia ɓe watti toon sana rabia o allah waɗi ɓe gayni ɓe hetti licence maɓɓe on e nder hen ɓe ƴetta dirasat waɗugol magistére ɓe waɗi on ɗon kadi duuɓi joyi ɗum hawri 2019 ɓe waɗa munaqasa allah waɗi ɓe gañi gañande labande ɓe ƴetta marhala doctorat ɓe fuɗɗi 2020 haray fewndo ɗo ko ɓe woɗɗinɓe ko ɓen woni ɗo ko oustad mouhammad diallo balko mouhammad diallo woni inde maɓɓen ɗon noon oustad mouhammad diallo tawi sabu maɓɓe waɗayno dawa ka radio kon radio sole ko ni ɓe jammira sole wona ɓe fembitaɓe ɗum ɗon dey ko dawa on fembi ɓe ɗum ɗon e nokkure kaɓe waɗayno ɗo haray ɓeɗo min mbimi andi ɓe tawi meɗen kawtiri ley ga 2005 tawi on tigui kadi jinday ka quartier hoy toon waɗa yewtere ho si ɓe nani miɗo wadde yewtere ɓe seeno ɓe suuɗiti moƴƴa kono ɓe wiyay woko ñaari buumi suumi waɗi burmusu wo dowru ndun anndi tawi on tuma ɓe wona e ɓannoɓe julle organise ha on tuma ñande goo mi landi ɓe sifanila ko ni men andidiriri miɗo andiri ɓe piiji tati ɗo mi won darade ko gon wakkilagol fi janngugol mbimi yiɓe janngugol ɓe wattira ɗum ɗon ɓaawo ko noon kadi kurkanagol oɗo daawa ɗum noon kadi ilan anndiri ɓe nanɗoɓe maka ko neeɓi woota moko ba wono ala programme ka quartier an ala hay fuude ko dogitanta ka ma wota waɗ e to heɓa programme si hay si yimɓe ɓe waɗanima programme waɗu hoorema e programme sa juuli suba wiya simi juuli suba mi rewtoto alqurana wirdu an on haa ɗo wiya mi itta kooƴe nde ɗo leere mi yaha golle ma ɗum goɗɗum goo e nde ɗo leere ma mi ɗano e nde ɗo leere mi soƴƴa e nde ɗo leere yani mi iwti juulugol fana mi waɗa ɗum ɗo simi iwti juulugol ansara mi waɗa ɗum ɗo simi iwti juulugol futuro ko ɗum ɗo mi mari programme ya e to waɗira ni to barmiju yawmaka waɗa programme e ñallal ma ngal ɗum welante fi harana yo wonu tun goɗɗo si wi miɗo faala sal miɗo faala yaade kamon toon haray ko leere on ɗo mi tawat ƴeede nde arɗa o haray ɗon no ɓoydi seeɗa haray tinnagol e fii dawa on miɗo anndiri ɓe ɗum ɗo ɗimmum e tinnagol fii janngugol ngol ɗum ɗon kan haray pullo fuu tawi emo felli hay si hiikaali waɗi ɗo wande nden ka hattoy toon hiikangon hewtoyta toon haray e teddingol karamokoɓe si tawi fof no girritaniɓe ɗum ɗon ɓe waywa si ɓe annda hay hunde si ɓe tumbodiri e goɗɗo hay si ɓe ɓurimo mustawa ɗum ɗon andi si hawri fof fottani goɗɗum e goɗɗo haray ɗum hino goongi haray ko kamɓe seeni koɗagol en ɗo ɓe makana en ko nafata en kadina kala ko ɓe maaki haray ɗen andi
ismu mo ɓe woni wadde on kono no wiye al aqidatu wal firaqu wal maqalat. haray ko ɗo masar ɓe woni e wadde doctorat maɓɓe on e muɗum. en toro Allah tabaraka wa taala no ɗeyalowe ɗiɗi yaltiri no marhala jamia marhala magistére yo Allah timmin kadi marhala doctorat on ɓe sento ka leydi men ɗo ɓe nafa umma islamiya o. haray mi anda ko toɓɓere honde jalloteno aɓe neldi en ɗo noon ko wiyete kon buudiru ɓendundu e mawɗo mo ala ñiiƴe accano meaɓe alaje onon goɓe mari ñiiƴe na on ɓe mandi neldaje ɗen fof ko ɗum ɗon ɓurata welde mawɗo buudiru ɓendundu mor si lesama waɗama e paani ara na buudi waɗa ɗum gasi ara ko buudiji wonoji ha mbuyniɗa ka dow ndu tette ndu ufe si ndu yaltinama ara ndu uura ndun ɗon si lesama ha moƴƴi ittama ñogo ñaga on fof ɗum waɗama e paani hu ha ɗum ɗon dey no wela haray mawɗo e maaki ko ahammiyatu talabe ɗin. min noon miɗo andi mawdu o mawdu andi waɗo yewtere ko lotiso o noon ko o ñiiñi wo ko wawi ɓosidade o ko wawi tarade o hawray tumbungol ɓanaka hoore mangoje o lotisata naka koode pellet lotisi man ko ka leydi taraw kaka leydi on ka ndi leydi be hawra e terrain go ahammiyatu talabi ilmi himme ɗaɓɓugol gandal ngal ko ɗo goto men kala tinitoto ka darorgal ɗo himme ɗaɓɓugol gandal ngal ɗen toro Allah tabaraka taala yo Allah okku en himma aliya on andi ɓe inni si neɗɗo man arada fawqal jabali yastahdifu sama faalaɗo yaade ka hoore fello ko yo huulanka kammo ara so wopiti so hewtoyaari noon awa ka kammo arta ka hoore fello kono wota o huulanka hoore fello o wopita ɗum ko ay ndew sutti haray ɓe wiya ɓe falyatafaddal mashkuran wa majura inchallah. woɗe dilere ɓe no andi na ɓanndi gooti ɓe oya jullum lammarno ɗon yaade so hennan ko lamɗo afiyay moɗɗo ɗon mi wurtako mo joni gueɗe ɓaye ɗumɓe ɗon doktor machallah morela salam بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله الله رحمة للعالمين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين فسرح به الصدور وأنار به العقول وفتح به أعينا عميا وآذانا صما وقلوبا غلفا وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وعلى من استنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين ثم أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ليت الله تبارك وتعالى كانكو الله تبدو إن وسبي إن
o neminiri en kaaɗo diina mawnuka, kaaɗo diina wiyeteka diina l'islam. hitongo ala yahtaj kaaɗo diina ko Allahu jalla wa ala suɓani en. hitogol moƴƴi ɗo kaaɗo diina Allahu jalla wa ala suɓani en ka o yeeti en ka deftere makko teddunde wonde o suɓike kaaɗo diina ka makko kanko Allahu jalla wa ala o wi inna ad-dina inda Allahi l-islam. o suɓi en o waɗi en enen kadi yimɓe kaaɗo diina. ɗum ɗo ko jeeyaɗum e moƴƴereji makko mawnuɗi e dow meɗen kanko Allahu jalla wa ala. haray no hanani en ka yettenmo, no hanani en ka jarnenmo kanko Allahu jalla wa ala. nemaji makko ɗin noon hino ɗuuɗi e dow meɗen. wono wiiri en noon wa atakum min kulli ma sa'altumuh wa in ta'uddu ni'mata Allahi la tuhsuha. yilti o neli e meɗen annabajo mo suɓi on e annabaɓen fof, annabajo mo ɓurni on e dendagal annabaɓe ɓen, bal e dendagal tagu makko ngun kanko Allahu jalla wa ala. ɗum woni nelaɗo meɗen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Allahu jalla wa ala waɗi oɗo annabajo yaajuɗo fondo heewuɗo ko wiyete ko yurmede wonande yimɓe mofte makko ɗen. wono o andiniri en noon fi makko laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmuminina ra'ufur rahim. nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ɓe yettini kaɗo diina Allahu jalla wa ala e noone ɓurɗo e timmugol, noone ɓurɗo e gasugol. ɓe ɓangini kala ko tawata Allahu jalla wa ala hino naadira sabu ɗum ka aljannaji makko. ɓe ɓanginani en kala ko tawata Allahu jalla wa ala no tikkirana goɗɗo sabu ɗum, hino lettira goɗɗo sabu ɗum. kamɓe nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ɓe maaki taraktukum ala almahajjati albayda, taraktukum ala almahajjati albayda layluha kanahariha la yazighu anha illa halik. en jarnamo kanko Allahu jalla wa ala e dow on ɗon kadi nema. en duwano oɗo annabajo tedduɗo nelaɗo meɗen Muhammad sallllahu alayhi wa sallam. musidɓe julɓe tedduɓe, e nde ɗo jonde nde karmo ko meɗen cheikhu meɗen bal baba en meɗen oustad Souleymane Diallo ɓe en fo meɗen geliɗen tentini sifaɓe am min. si tawi woni en irritike en taway en hana ƴettugol konngol e yeeso ɓeɗo. si wona hara ko kamɓe woni ko newnani en, hara ko kamɓe woni ko dunginani en, si ƴette yewtere e sifa yeeso ɓeɗo mawɓe meɗen. mawɓe meɗen eɗi fof majji. en tori Allahu jalla wa ala yo Allahu on waɗu en lontal moƴƴal e jokkital moƴƴal wonande mawɓe men ɓen ka sunna. sifaɓe am fof si wowli ɓe hani qirritanagol ɓeɗo juhuduji maɓɓe ko ɓe waɗani kaɗo diina. jazahullahu anna khayral jaza. mo daari ka fuɗɗiɗen heɗitagol ɓeɗo yewtereji maɓɓe, feewitoren konnguɗi maɓɓe, nafitoren nasihaji maɓɓe,
mbaten darsuji maɓɓe jokkitoɗen battaneji maɓɓe en taway ɗum woni joni duuɓi heewɗi en nafitori ɗum ɗon kadi moƴƴa ka ɗatal meɗen ɗaɓɓugol gandal bal hay ka huwodiral meɗen hakkude meɗen e jama on bal hay ka noddugol meɗen e kaɗo diine allahu jalla wa ala e sifa ɓe ɗo woni hakkudeji meɗen e sifa oɗo jemma hara hiɗe yetta allahu jalla wa ala e dow ɗinɗon nemaji kadi kamɓe e sifaɓe maɓɓe ɓuyi hiɗen tina ɗoɗen karmo ko ɓe accitaniɓe kaɗo diina tambiti oɗo sunnanilaɗo sallllahu alayhi wa sallam yo allahu yoɓuɓe ko ɓuri moƴƴude e joddi yewtere men nden no ɓe makiri ni ko yewtugol fi ahammiyatu talabi l ilm himme wonɗo on e fi ɗaɓɓugol ko wiyete kon gandal waɗi sen daari en tawa yewtugol fi nde ɗo toɓɓere hande hinde hitti moƴƴa hankin hari neɗɗo ko andirte himo ka sunna ko duɗal makko ngal ko mbatirde makko nde o mbatata nden si wiyama tun kaari naati ka sunna ma kaari jokkodiri e yimɓe sunna ɓen si a luttimo ka duɗal bimbi a hawray e makko ka duɗal kikiɗe si a luttimo kikiɗe on hawray bimbi woɓɓe no woodi a mankatanoɓe ka duɗe few hari duɗe ɗen no huɓɓi hino jangede jama on mo yiiɗa wo ko on ɓuri hittinde fi famugol diina mum kan ɗum joni sa daari a taway buyi wedditinoke e nden toɓɓere ko wiyete kon janngugol jama on yondinori wiigol macha allah mi jeyaka e shi'a mi jeyaka e sufiya komi jeyaɗo e ahlu sunnati wal jamaa kono mi ala feere janngugol sabu ɗum ɗo sabu ɗum ɗo sabu ɗum ɗo mo kala e nganto muɗum ɗum woni ande molanade kaw on heɓayno place yeeso ɗo on heɓayno place ɗo sene ɗo kaw waleykum salam hande sen daari en taway ɗum ɗo hattama moƴƴa e nder dental ahlu sunnati wal jamaa ngal bal accitugol jama on janngugol tawa hiɓe dambiti e oɗo sunna hino wontani en probléme hakkundeji meɗen ɓay ko ɓuri hulɓinade e nder mujtama on e nder société on ko neɗɗo fuɗɗiɗo jande yehi ha o yi ko wiyete kon gandal o fuɗɗi wowtodirgol e gandal o yilti o terti janngugol few hande kadi ɓe o jangguidunoɓen tawi hino jokki hino continue ɓen ɓe woni karmakoɓe ɓe o andidanoɓen fof joni woni waɗayɓe fatwa jabotoɓe lande fewjayɓe ka musidal e ka tolodal joni noon kanko memu tun o accite himo mari koynete kon thaqafa amma e masalaji dina kan kono o ala tasil masala hay e goto joni noon ko ma o wowla si tumbama si yani ka nder famille ka musidal ko o heɗeteɗo ko ma o wowla noon tawa ngal o aafi wo a taway ngal ɓoyli kala ngal o wallini sa ndaari ngal a peesiri ngal gandal tawa ngal ɗo ngal lumbata tawa o ɗo hande kadi o wawata yiltitade o inna o janggay o wawata fankude o inna yo jannguɓe ɓe wowlu bal wuri toon na woɓɓe kala ka fi gando wowla ɓeɓe jangguidunoɓen ko kamɓe adoto hoyfinde fi on tigui on ko minen jangguiduno ko minen wonduno o ƴetta ɗum waɗir ɗum publicité ko minen e kaari en jangguide minen duɗodi taw noon kanko wallinino koyinte ko gandal neeɓi o no wona probléme molanaɗo
probléme makko no fuɗɗora ka nder ɓeygure makko taho yaadu ndu o yahata ɗum e peheɗe o fewjata ɗen e ko o feŋata ko yimɓe makko ɓen ka diina tawa himo andi ko raɓɓiɗi o sikka ko beru konko o andi ɗon tun ko ɗum ɗon tun o aado wonde ko majama on fof wa'a non andi karmo koɓɓe ɓe makay no jeeya e ella ka huwodiral an taj'ala nafsaka miqyasan linnas nde waɗata yin hoore maɗa an peesirgal jama on kala ettuɗo ha fotodiri e ka ettuɗa ɗon haray on o hawri e sawabu kala mankinɗo ha ka ettuɗa ɗon ma feƴƴintini ka ettuɗa ɗon haray on ɗon falaysa bi chey wona e aybingol mo no gasa hara himo ɓurma hawrugol e sawaba nde ɗo nawnare lasli mayre on no wona e sifa ko falɗe yewtude ɗo fuɗɗagol ɗaɓɓugol gandal yaha e laawol terto no jeeya e ko jonnata ahammiya nde ɗo toɓɓere yewtugol fi mayre alhaali zahira mo wuruɗen on e muɗum fewndo ɗo ka tawata kon maako nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam moɓe makanno en duuɓi wulure e duuɓi temennayyi adu hande hiɗen yiide haqiqa oɗo maaku ka fewndi ɗen ɗo nelaɗon sallllahu alayhi wa sallam ɓe makanino en افترقت اليهود على 71 فرقة وافترقت النصارى على 72 فرقة وستفترق أمتي على 73 فرقة على 73 فرقة نلادو هونde tuma ɓe maaki ɗum duuɓi wulure duuɓi temennayyi ado hande joni noon konko ɓe maaki ɗo wonde mofte maɓɓe ɗen senditoto pecce 73 hande feddeji ɗin ɗuuɗi ka yaasi dambitiɓe ɓen e kaaɗo diina ɓe ɗuuɗi wowlayɓe ɓen e inde kaaɗo diina ɗuuɗi bal dambitiɓe ɓen e oɗo sunna nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ɗuuɗi hatta shi'atu rafida ɓe watti windugol defte ɓe inna ashi'atu hum ahlu sunna asha'ira ɓe inna al asha'ira hum ahlu sunna wona de min ahli sunna bal hum ahlu sunna joni noon tawa anɗa wuuri a yii kaɗo gonga ka yeƴƴitorɗa o feddeji alfiraku dalla hiɓe wadde tashwish hiɓe wadde dawa hiɓe mari anchitaji hiɓe pooɗude yimɓe hiɓe majjinde hiɗa wuuri ko a suka tawa wawata hay hunde ko waɗanta dina kan e telen ɗon ɓayi si sifa ɗi piiji ɗo yani sa daranto dina kam pellet ko so tawi woni hiɗa mari koynete kon gandal si tawi woni a ala ko eelora sa ala ala a eelotako sa ala ko dartora a wata dartade bal no jeeya e ko jonnata nde ɗo toɓɓere ahammiya daiman ko hunditi en kon e fiyakuji piiji mugrayat ji mulhiyat hande ɗiɗo téléphone ji ɗi ari oɗo internet no watti hoore ɗon téléji ɗin ko canal no udditi 24/24 radio ji ɗin hino noddirde e majjereji ɗin no wawiri téléji ɗin wa kadalika journaux ji ɗin wa kadalika a taway ko hunditi kon mofte ɗen hande hino ɗuuɗi tawa ɗum ɗo fof koko nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam makanno en kon wonde ko ɗatoy selu koye laawol siratal mustaqima ngol ɗatum kala hino mari cheytanuru wondu noddude faade kun ɗatum ɗon joni kon no daɗirten si tawi woni en andinaki kaɗo dina idan hani ka andintinen fi nde ɗo toɓɓere hollen importance mayre wakkilen hoore meɗen wakkilen kadi yimɓe men ɓen faade ɗaɓɓugol gandal si tawi nelaɗon sallllahu alayhi wa sallam ɓe makino
talabul ilmi faridatun ala kulli muslim. ɗaɓɓugol ko wiyete kon gandal, ɗaɓɓugol gandal ɗum ko farilla e dow kala neɗɗo julɗo. miɗo tanƴini hande sa darti ha alhaali umma on a tawa ko hande ɗum ɓuri hatto jinde muɗum. idan musidɓe julɓe tedduɓe, ngal ɗo gandal hingal mari ahammiya jano. allahu jalla wa ala o sifani ken fi ɗum ka deftere makko teddunde. o holli e wonde jomiraɓe gandal ɓen e ɓe ala gandal ɓen ɓe fotantamo kanko allahu jalla wa ala ka makko. qul hal yastawi alladina yalamuna walladina la yalamun afaman yalamu annama unzila ilayka min rabbika alhaqu kaman huwa a'ma innama yatadhakkaru ulul albab. bal allahu jalla wa ala wi en ka deftere teddunde yarfa'i llahu alladina amanu minkum walladina utul ilma darajat. nde wadduno nde ɗo deftere alqur'ana jangetede o holli e wonde oɗo alqur'ana e mawnugol makko e heewugol gande ko woni e makko e marugol makko mbelenduru. sabu ɗeɗo mofte allahu jalla wa ala teddinirali en o moƴƴi e dow meɗen ha hewti nde o nelduno en oɗo risala, oɗo wahyu, tawɗo ko wahyu luttayɗo kadi hakkundeji meɗen hiɗen filli fillinnomo ñande wo e ñande. oɗo qur'anul karim, oɗo qur'an ko nema musidɓe julɓe tedduɓe. si tawi woni allahu jalla wa ala arsikima nema famugol qur'an, tawa udditay deftere nden hiɗa jangude, hiɗa andi ko honɗum wonuɗa wowlude, hiɗa andi ko honɗum jooma maɗa faandi e ko wonɗa kon jangude ɗon, hiɗa andi ko jokkitoyta ɗum, hiɗa andi ko iwtiri ɓaawo ɗum. ɗum ko mbelediru no waywa ko yawino kon law tahurat nufusuna ma shabi'na min kalami rabbina. si tawi ɗiɗo ruhuji meɗen ɗi wonkiji men ɗi laaɓino en haratano nde ɗo deftere allahu jalla wa ala. idan oɗo risala khalida nde ɗo deftere allahu jalla wa ala wi bal huwa ayatun bayyinatun fi suduri alladhina utul ilm. ɗeɗo ko ɗe ayeje ɓanguɗe e fondoji ɓeɗo yimɓe jomiraɓe gandal. kono so tawi woni a ɗaɓɓali ko yiyete kon gandal, yanganiɗa fi muɗum, tampanɗa ko yiyete kon gandal, bal jangugol ngol woni hunde ɓurande yawitede ka maɗa. si tawi woni waɓutu salminama ka juulirde, siko sallijo on ƴetti yewtere, ma siko imam o, ma siko ustadijo on, kala ko o wawlata harayno hittuma nanugol, a heɗoto ha anda ko honɗum o faala, si wona si tawi woni ko darsu wona wolede fi muɗum. sa fokkiti wonno a majjay hay ko honno paɗe ɗe walori, hakke ko hawjuɗa pottitagol ɗum. wota ɓe fuɗɗo jande nden tawa an hiɗa tawda e fuɗɗode teɓɓe jande nden. ɗum ko musiba janno e neɗɗo musidɓe julɓe tedduɓe. ko ma jangen, ko ma tinnoɗen, teddinen ko allahu jalla wa ala teddini kon, teddinen ko nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam rerɗini en kon fiyo en teddin. anas ibnu malik radiallahu anhu hino egga e makko konguɗi fi teddingol talibul ilm e fi teddingol gandal ko muuti. no jeeya e ko egga e makko hay si karma koɓe goo waɗi konguɗi e dow muɗum, woɓɓe goo so fottino e tullabul ilm o wiyaynoɓe marhaban bi wasiyati rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam. ɗaɓɓugol gandal
ko ɗum woni daranagol diina, ko ɗum woni ɗaɓɓugol moƴƴere ɓurde mawnude nden ka Allahu jalla wa ala ba'da tawhid. iɗen andi oya neɗɗo seninoɗo Dimashq ka sahabajo nelaɗon sallllahu alayhi wa sallam Abu Darda radiyallahu anhu wa ardah. ɓay woni o yahi ka makko, neɗɗo iwɗo Madina o soggi puccu makko mbaɗɗateri makko ma kala ngal o aafiri iwgol Dimashq yaha hewta Madina, yaha iwgol Madina yaha hewta Dimashq hino woɗɗodiri moƴƴa. o yahi o nani wonde sahabajo nelaɗo on no ton Abu Darda himo fillade makuji nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam. o gorko o seeni o ɗaɓɓiti o sahabajo nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ha o yimo. o wi kaka ma mi ari mi nani hiɗa fillade hadithe nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam, miɗo ari ya fillanalon on hadithe mi nanamo hadith. Abu Darda radiyallahu anhu o ngalɗi, o maaki ko honɗum adduma, a ji'ta li tijara, ko fiinjulayagal arɗa, a ji'ta li haaja, ko haajugo adduma Dimashq ɗo, ittuma gila Madina adduma ha Dimashq ɗo. gorkon inni hay hunde addalan si wona ya'a nani nan hadithe nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam momi yewta on wonde hiɗa fillade ɗo. on tuma Abu Darda radiyallahu anhu o maaki, mi nani nelaɗon sallllahu alayhi wa sallam no maaka, man salaka tariqan yabtaghi fihi ilman sahhala allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. o maaki mi nani nelaɗon sallllahu alayhi wa sallam hino maaka wonde kala neɗɗo jokkuɗo laawol fi ɗaɓɓugol gandal Allahu jalla wa ala newinanay on tigi laawol naatugol aljanna. si tawi woni gandal ngal ala a wawata heɓude oɗo aljanna Allahu jalla wa ala. bal sahabajo o watti hoore ɗon o maaki, wa inna almalaikata latada'u ajnihatiha li talibi alilmi ridan bima yasna wa fadlu alalimi ala alabidi ka fadli alqamari ala sa'iri alkawakib wa inna alulamaa warathatu alanbiya wa inna alanbiyaa lam yuwarrithu dirhaman wala dinara wa innama warrathu alilm faman akhadha bihi akhadha bihadhin wafir. oɗo hadith ko aslun fi hada albab, ko o lasli fi rerɗingol ɗaɓɓugol gandal. so wiide ɗo hadith on ko lasli fi rerɗingol, wona wasi tawi woni ko taali e tindi ma ko yowtugol ma fiyo a fiya wonu tum muhtani ya convain ko tum, bal ko fiya heɓu moƴƴere maɗa nden ka Allahu jalla wa ala daɗa bone ko woni kon e majjere ƴawa e muɗum hara a lorrorali majjere nde ñande ruttiɗa ka Allahu jalla wa ala. sahabajon o wimo o yowtimo konguɗi dan tindinayɗi waccore ko o waɗi kon kanko iwgol makko Madina seno ha Dimashq fi nanugol hadithe nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam goto. ara non ɗum o wimo nelaɗon sallllahu alayhi wa sallam ɓe maaki kala jokkuɗo laawol sifagol ngol jokkuɗa ɗo, kala jokkuɗo laawol fi ɗaɓɓugol gandal, Allahu jalla wa ala newnanay on tigi laawol naatugol ka aljanna. nelaɗon sallllahu alayhi wa sallam mi nani hiɓe maaka wonde hakke ko fi gandal teddi kon, hakke ko fi neɗɗo ɗaɓɓowo gandal teddi kon, malaikaɓe ɓe hino fontana neɗɗo ɗaɓɓowo gandal gabitanji maɓɓe ɗin, sabu weltorgol maɓɓe ko woni wadde kon. ndeɗa yaltaka suudu ma'a
inna hiɗa yawde janngugol ka karmo ko maɗa maɗum ka jamiu maɗum ka pilasi maɗa ya andu haray malaikaɓe allahu jalla wa ala ɓen hino weltanima hino weltorma beni hiɓe weƴƴitande magabitanje maɓɓe ɗin sahabajon o maaki minaninilaɗo sallllahu alayhi wa sallam no maaka neɗɗo ɗaɓɓowo gandal jomirawo gandal ɓural makko ngal e dow yimɓe hedditiɓe ɓen no wayi wano nduɗo lewru ɓurdiri noon koode heddiɗe ɗen si tawi woni lewru ndun ndu yalti tawi woni ko ndu laylatul qamar ñande 11 ñande 12 13 14 15 no haynorta noon lewru ndun no ndu janɗiri haynora koodoye heddi koy sa woni neɗɗo talibul ilm andu haray ko non woni ko